Suas leis a seoir a dhut seo. Bíomh cáir I chéile. Sin sin. Ha mi tógáil fianis, protesting, tógáil fianis. Se cin có arachcin ha gam fiprachuch, motivating me, gam fiprachuch. Al ik weer les bhí a rollachig de húlan. San tuil seo, fé mi có arachcin I bheacin rí ar cóchrétaran, our fellow human beings, ar cóchrétaran. En ik tearsc go leor Smí ha, or ha mi dul a húil buin a hokas ar misnach. Hucin. Sata bha chuala mi munáte seo, agus ha ciad fatach gorum. I can't wait. Ha ciad fatach gorum I gáil isteach. Or, is taon seo, ha GalGael. Ma hau smeunechuch nach chic dat ma a bhí tógáil fianis cha chuala tú riamh mu GalGael. Háis ich an buinse is strí a neu operlesachi mór rád tufa jis bailach laschu san nugatain. In dú ha GalGael cur luach an an dèine, agus a torst corim gaibh skillen a ha prísel jónsachuch. Ha babs nich grigar cur teichris an oper innevalte a has a genuine seo. Sé síal húsad as a chaimpe mar gon bíag agus an nuair sin thugat an síal sin agus chudat an suochuch balteal mar balagóin agus hat a goper leis an lábanach tógáil bátichen a gopad le fig a gopad cúteoch a-nis le síal actually literal as a gáir gacha so hat tór út an a dólaid an na cheo. Có ha féin buanach as an oper? Wel, hwyd dyn had sin ysdiach, gyd y gaf I stoch dyn ha, y ffwling gli stoch y tripladjen, ach cwtioch dyn a ha gyr I skillen ure jengsochig, agos cwtioch ha alap yn eich ure sin ysdiach, cwtioch the new Scots, gysorit gan sgir sio, go Ibrox, agos ha iad sy'n ffain buanach gas cwtioch cachin, ha tord dyn condri hile fu gach fhuairsnoch tam I smeunecha. Seo acu fíor isimplar je geoprachuch. Berlin, a large wooden vessel powered by sail and oar, sometimes known as a galley. Berlin. Hai seo gléichaltoch rí na báitchen móre a bhí ag na lachlanich, ach a lesachuch sy'n flickerst seálatjen, shipping routes, seálatjen kutramach na Alba. Ba Cowloch Verlinian, a fleet of galleys, Cowloch Verlinian, jetamach sy'n smach gechummel tírin in Kinnian. Agus nach sin ddíirech a rainet lua seo. Ha Charlie Ritchie minneolach an taiach. Charlie, can you tell me about the boat that we're sitting in here, the Orcuan? Orcuan is the flagship for GalGael. She was built in the early days of GalGael's existence and has had a few adventures. She's been across to Ireland and she's been up in the north of Scotland and she's been on hire to film companies for documentaries and one thing and another. So she's been a very active boat in her time. Chaduke fatsen bi musjach iri ormse a bhí lácharach. Ha an tenam GalGael is saulachuch mescachuch teagamh, teagamh is teachultarin. San neu of lean van a gael a cantin, calling or naming a cantin gaul rina lochanich. Agus nuair a mescachuch etter na slái chanse GalGael rua. Nisje chanige vorige jackin gevel co-arachkin anin. Agus an een kutje skieren kan sé an biel a lauwerus, ach in gníamh a dhearmhas. The mouth will speak, it's the action that will prove. Sé an biel a lauwerus, ach in gníamh a dhearmhas. Agus sé an gníamh ha dhearmhach le GalGael. Agus le imitach buin is immersed in seo, agus fiag na dúcha, a ha sealtín co-arachkin don cochairsnich. Ha fís nach me héin in tjinu giliorhien sin. Maar a chanig me hennever, Thalla is dèan feum. Agus céinigh bíomh cáir chéile. Bíomh cáir chéile. Bíomh cáir chéile. Bíomh cáir chéile.